Okay, now apwoyo tutwal tyeko interview ma megi. Gima dong tye, in dong te iti either i radio wabicwalo kwena onyo wabigoyo iri cim nyo wacwalo i message me neno ka i going through for meno the next interview ma dong ibedo tye onyo ka ibedo successful i tic eni. So in dong iromo iromo dong cito. Okay, pwod matek ladit. Okay. Let me hope Dr. Bawa mo pe dok obino ka nyeno wiya. Onongo aneno odiko. Interview man oyelo wiya ba. Ka nong cawa mo dong ci ywe kong. Eya. Yes, anga eno ni donyi? Dony. Yes. Karibu, akonyi nining? Abino i interview. I ibino i interview? Mm. Interview me ngo ni? Me tedo do. Wun wulwongo pi interview me tedo do. Kong dong ibed piny kany. Ibino i interview. Kombeddi cawa adi? Bicel i nucu. Kicoyo pi interview ni omyero ibin cawa adi? Aryo me odiko. Kombeddi cawa abicel. Ci man itam ni interview kuri. Timma kica ladit. Ko, an ticca dong weng in. Ko. Ci dong, man ka dong nongo aa ki i opic kono? Gum maber anongo tye do. Kicako wero pire wa con, interview, interview, interview ceng abic cawa aryo me odiko, in ituc cawa abicel, nongo imito ngo? Agalagala mukene obedo tye i kin piny do ladit. Kong kadi ni amini interview bene i poto, pien ni dong pe ilubo cawa. Amiyo interview ki luwodi wunen eh. Weng in ituc ira mere kany wa cawa abicel. Ineno en wun mon? Man iwero dogi, iruco, iruko bongo moni, ilunyo, inene ki ki maraya, nongo pud pe nen leng, igoyo cim ki lawoti, ah, war makwar kadi giruko ki gin ango? Cawa abicel itye ka bino ka tic, wii tye ka tic maber, interview pe. Karataca en ken en mogo bene atimo maber ya. Ken en karataca gum maber anongi be. Kong. Ku, eni pe dok kicoyo i nge ka ma eni. En gin mugala en nongo adok ka yenyo envelope. Pe romo envelope eni ni A4 eni ni ma kiwilo 500 keken ni pe romo wilone. En aye car gang ma pe ni do. Jimmy J. Wun wolo wi dano. Cawa abicel myero acit acita i lunch pud dok. An koma wac wac mo. Man ka bed pe gimiyi tic, ah, dano bene rac. Pe gimiyo tic ki dano. Ah, wan pud tic pe mada. Kun ka gimiyi opportunity me nongo tic, Pe wuromo take it bene seriously. Man kitimo nining? Itye atera me timo interview? Ayubbe. Iwaco nyingi ngane? Bella Baby. Bella Baby. Bella Baby. Eni-ni waraga kwan ma megi ko. Ma mega do el mot mot koni iye jo karatac rep do. Itye ka pwonya kite me doro opica? Ko. Ok, Bella baby oneno karataci, bal mo pe iye. Man dong gin ango muweko In imito wami iri tic eni-ni, tic me tedo-ni? Ladit, an lok acam anga ma pe ngeya? I caro gangwa kwija anga ma pe ngeya? An atedo i dakika mo manok keken nongo dek oceko, ki dong an cinga kwot moko kwon nucu kilo dano apar ma gicamo ma bene mukene bene dong, ki dong dok me adek mukene an atye ki wat, watta mukene gibedo tung pa bor, ingeyo jo pa bor gin aye giloyo i gine i lok me pwor mucele, ingeyo maber cinga akwoto wek atitti cinga akwoto mucele jami weng. Ma atimo jamina weng i dakika manok keken odek ocek dano weng ocamo ibuto iyweyo ma ka imito nwoyo dek inwoyo anwoya inwoyo anwoya inwoyo anwoya ah ah boss ngo age imina ticci ka nen koma do jone an ka lok acam hmm in bene inene kong wa i koma kong boss gin mo ma ge imiya tic eni tye ni kong. Bed piny. Bed piny. Ano ge awaci me lok lok ada. Bella, in wii tiyo maber. Ah, lok acam dok ki lok atic awic dok me an atedo maber, angeyo tedo. Pe dok wek kong lok man me lyero tigo labaka regi ki nga gini, an ka acelli muranga ojone wa ngwece dong ngwe ume ca-ni. Bella, en lagam ma iromo mine ki lapenya ni weng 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 en eno dong. In ute myero later do. An ari tedo wayang mamana cak pwonya wayang yang gi lok me tedo ki nga gi atedo dek mamit ma wele weng ka gubino ca gang ma nongo myero gidwog gang. Lagam ni tye dut. Ling kenyo. Ineno we boss an be an be aryeko ni weng ya eh an lagam lapenyi weng in be itura atura dong ki lapenyi ineno we an be ka ayubbe ayuba bene Ingeyo ka ngo? ayubbe Ingeyo ngo? Tic pe. Eh eno ni gopa. Gam karatacci cito tic pe. Eno ni gopa Jimmy J bossa eno ni gopa. Eno ni gopa. An angeyo maber ni latedo ma onongo tedo kanyi oto. Acito wa i lyel ganggi ma gicito giyiko bene pe giyiko gang acwara giyiko ganggi. An i koma ni aketo wa ature i kin lurem acito aonyo wa kweyo i bur lyel a lamego-ni. In aye dong itye wacca ma kun an akura akura. Ee! Ma bene kadi ka nongo bene pe owac wa lokke i redio nongo abibino apenyo pi tic. Pien anga ma pe ngeyo ber tic, ber tedona? Anga ma pe ngeyo kit a an atedo kwede maber? Ma wa lamego-ni bene ca mukene gona cim, Bella an dok i caa-ni dok watye ka tedo kono ngo moni kany? Ka ititta kong kit a gitedo kwede. Ling dong, oromo. Oromo. Bella. Iwacci icito wa i gang lyel. Ee, aodo. Ma Ineno wa an bene. Anyutte. Ee, aneni do, aneni. Itimo jami weng kunnu. Ineno ngo ma kibedo ka timone jo me funeral service? Ineno maber? Kiyeko lyel, jo okene obedo ka koko. Lurem bene gubedo tye, dano obedo ka tito wat mapol. Jo mukene obedo ka Dano koko. obedo ka tedo, eh, lok ka tedo. Jo mukene obedo ka koko. Eh. Ingeyo ngo? Gam karatacci, tic peke. Ento aromo konyi tic acel mudong bene dong pe botwa kany ba. Lawota moni tye ki kampani ne kilwongo ni Kamule Funeral Service. Tye ka yenyo jo ma romo tiyo tic me koko. In iromo koko? Eni tic ma romo kubbi interview ne watyeko ki kany, in dong icito mere ci tic. Iromo? Ko, ko kong, ko kong, ko kong. Ka giwaco koko, pe gitye ka waco koko ata bal kari megi-ni. Type koko tye adi? Dwong ata ma in myero ikoki pien ni lyel egoni bedo papat. In iromo koko type mapol mapat pat? Iromo? Koko awiny. Type koko me namba acel. So ladit. An ka ineno lamonona aye oto, akok kuman. Acweko acweka keken, ento ka ineno jiranina oto, ma nongo ca gwok jiranina pe cok nyo wat mo ma nongo gipe mara ber. Akok ma agwoka ni man kono ibed tye do aii. Ento ladit ka ma i koma kikome aye oto ka ma i koma an kan bene ni Bella, Bella, Bella. Bella, eni dok. Ah, wacit i namba, wacit i namba, wacit i namba angwen, wacit i namba angwen dong. Wacit, dwok dwoni eni ni opic, eni opic, wacit i namba angwen. Dong akok ber adi mane dong pe iromo kwanyo kong sample ma ne anene wa medo i wiye wek dong obed angwen. Okay. Wagiko, wagiko dong kenyo. Imito tic ada. Amito, amito. An pe Kode iduny, kode iduny face wek dong walok maber. Oya idunyo ki cingi kumeno? Wa aduny wanga. Ok, tye lapeny mo gwoki ma iromo penyone ma pud pe wagiko interview eni? Eh ladit, ingeyo, ingeyo dong en dong wan lukoko ni dong nongo dong paka dog tic ca kene nongo wa wakoko dong full time. Nongo myero wakoko full time, full time. Ento ingeyo cam moni kenyo nongo dong cam me cam dong oromo, nongo dano tye i lain. Ento ni watimo nining pien ingeyo bene koko bene ki kec cam mukene nongo lit. Calo i caa-ni bene jamine pe tye yot mayot i koma kany. Kec bene tye eni dong ineno an atye ka koko-ni. Co ka dong wao i gang lyel kuca dong nongo dek pa lukoko dok bedo pat. Ibino kany ka yenyo tic ko. Ka icito i gang lyel macalo lakoko, nongo icito ka tic, in pe icito kunu ka cam. Imito tic pe imito? Amito tic ya, an amito tic. Ka icito i gang lyel ibigomo dek pa lukumo. En oweko apenyo ni dong nongo dong en. Cik pe obiye. Ka pud ibimedde ki gomo dek pa lukumu, ci nongo ticce-ni pe aromo miyone ire. Ibigomo pe ibigomo? Imito tic pe imito? Nongo dong an myero awot ki pekona dong i gang lyel. Gwokke meno, ento kunnu icito ka tic pe ka cam. Cik pe obiye bene. Myero itwe iyo. Iromo tweyo iyi? Eh. Abitimo jami weng. Abitimo jami weng ma mitte. An anongo tic oko. Gima dong tye, abigoyo cim bot larema ni ka mule funeral service abidwokki ripot. Ento kit ma tye ka nen kwede ni, nen calo inongo tic-co dong. Ento gwok tye lapeny mo mapat gwoki dong ma pud pe dok icito ma imito penya kwede ba? Ineno wai ladit, ki boti kany me nongo dong tic dong rwom ma nongo an be cwinya be tek pien in ineno kit ma nongo an capability na atye kwede ineno wai. Ci dong laremi ca ni ma in dong itye ka kubba bote ni dong en en pud pe owinyo kit ma an akok kwede ci itamo ni nongo obingeyo nining wek nongo omok kor maber ni an aromo koko maber. Imiti larema-ni owiny kit ma in ikok kwede. Watimo nining dong? Tammi tye ningo? Acwali bote kun nongo icito ci ikok odoco kwede watim nining? Ka kakare be omak dwana. Amak dwoni. Amak dwoni. In dok iromo koko odoco. Ento dwon ki leleni pe amito ba eni obed opic. Ma nyo na koko koko, na da koko koko pa pa ngata ma cwer cwinya Ah, lamona na. dwok dwoni dong manok. Wek adi cima kany, in dong imak dong dwoni. Tye, tye ready? Aya. Koko namba acel.